hami angka lolo. 30 halak ma i. Jadi molo tingki na laho hami mangkatai, mandunggi, molo hulahula i sanan kira-kira 100 halak. Tamba tulang na ro sian Samosir. Adong dope tiga motor. Berarti lebih kurang ni, talama tu nga manang 130 halak. Iya. 150 ini lumayan. 150 ini mua. Alana di benda 150 juga mangundang buhan itu Nainggolan do Siregar na dison. Na dison. Iya. Dongan tubu. Jadi dua ma muse borunta mangalean harga 2000. I do maksudku. Atau na aku songon i na. Songon i pe taho. Songon i pe taho. Ala sesuai tu ari. Jadi tukar-tukar yang penting. Molo lengkap biar tong persiapan. Persiapan tiap ma harga 5000 dohot harga 2000. Molo hurang i dohot roham suruh si buku. Mangalului dohot nian. Ideal lek mo. Laho tulang pesta tua, pakai bel. Terhata, ya, tapi dua berangkat. Ngana i bege ho. Lului ma, lului hamu ma harga 5000 dohot harga 2000. Manomba-nomba parjolo. Alai anggo manomba-nomba dung pasahat ulos hulahula, i terserah di hamu ma i. Manang na baenonmuna pe harga 100.000 sahat. Alai tidak ma tong rata. Rata tong. Anu, ndale. Nanti sogot pe. Anggo na tahu, ari masuk. Masuk. Alai molo pas masuk. Ai molo dalan-dalan terakhir i. Molo tu tulang tadi. Ndang do. 2000 i? 2 juta. 2 juta be na bo, alana pas ro camat na rahe, camat tene soni, ini suruh yang mana? Oke. Iya. Alai na biar. Harga 5000. Ini mah telepon ma jo, jam 3 ro alana. Nai suruh yang mana? 8 juta ma hedok. Holan laho barangkang. Hidup sudah. Harga 5000, 2 juta. Harga 10.000, 2 juta. Harga 20.000, 2 juta. Oh, di telepon non masa. Itu nah. Itu nah, Bro. Oke. Tapi itu tepat. Oke. Oke. Ayo, toh. Itu mana ber. Tidak, yang mau terus nih. Suatu ngarong. Tapi itu pas mah. Ayo, anggo na jago, benar ya. Oke. Pas. Mas sono daging kita tong do tajaga hulahulanta. Hulahula na Nainggolan. Alana lagi. Kita do sahat di sona noni. Olo do sahat jam 6. Unang maliku halak i, olo laos serasa. Alai memang i do, molo pada intina hita na marulaon, molo di hita halak Batak, apalagi hita na di Bakkara on. Ingkon jolo diallang do tua ni sipanganon, asa sude angka na manghobasi do angka undangan marserapan. Molo boi tong salambat-lambatna ma jam 7. Oke. Salambat-lambatna ma i. Jadi angka na marsalon pe, aso ato. Jam 4 na marsalon ni, Mama. Jadi na paduahon dang i angka sijalo ulos. Sampulu hulahulanta. 11. Unang be sogot di jou. Jadi sada na paling penting, sada na paling utama. Sisada ulaon do hita. Alai ala ulaon on di hamu ma pomparan ni Ompu Guru Sabungan. Ise pomparan ni Ompu Guru Sabungan, ingkon rap sahundulan do hamu sude. Na patorophon do hami. Apalagi di na manjalo angka hulahula. So tung adong ibaratna, adong na isan, adong na ison. Boha ma asa iang hita na manjalo pasupasu do. Unang adong marserak sogot. Sebelum sae ulaon unang adong marserak. Alana molo renta hamu ibereng hami, hami pe na mangulahon. Ditamba do semangat nami. Alai molo so renta hamu ibereng hami, hami pe na mangula marpikir do hami. Anggo sai goraon do, loja do manggoraon, idia non, idia ompung ni si aha on, idia ama ni aha on. Hurang tabona. Jadi na patoluhon, hita mamereng di tingki. Molo hubereng do angka tondong na ro, godang do. Pasti wajib do mandapot ulos sogot. Alai boi, boi pangidoan. Asa di tiur ni ari sude mangulosi. Molo pe tung ndang boi di alaman sude sogot, dijou ma disi. Ise na ingkon manjalo ulos. Boha rohamuna? Apalagi boru. Iya, apalagi di angka boru. Boru dohot bere, ibebere. Bere dohot ibebere. Jadi pangido do hormat. Boha di hamu angka boru dohot angka amangboru nami. Siap do hamu songon i, ai dia sepat. Marsuara do hamu sian i. Olo, kau pecah sotang. Adong do marsuara do hamu sian i. Unang marsogot nang i, ala songon on ninna. Hurang tau bebegion. Anggo i, raja nami, mamereng tingki ma, anggo so sanga pe. Ate. Mamereng tingki, partingkian ma tong anggo, tong anggo pe tiur. I do da. Gaya pe jala horas. Boi do sahat tong ka, pe tiur pe ba. Denggan. Olo, olo, sude hamu boru. Nga adong be mangalusi kan. Gaya pe jala horas. Anggo boru pe tingki, anggo so boi pe. Adong do tong songon on laengku, laengku. Hita tado do rohanta, ibaratna kan, hulahulanta do samandung. Au terus terang hudokkon kan, hami tingki i na mangalean atas sinamot tu sana mangkatai, berangkat hami sian on jam 2 pagi, sahat jam 9 ma hami di sana. I ma dao di pardalanan. Jadi molo sompat ibaratna hulahulanta berangkat sian on malam. Berarti sahat pagi nama i sana. Berarti dua, tiga hari lagi di pardalanan. I ma so tapi kan. Jadi, on pangidoan nami do. Pangidoan nami do. Asa simpel do, asa pas do di tiur ni ari ibaratna. Simpul sude taulahon. Alana hulahula i mangidohon, hulahula i mangidohon ulaon sadari, las disi do halak i mangan, ndang di dalan pe halak i mangan. Nah, las di alaman i do mangan halak i, i do pangidoan ni hulahula i. Jadi so tong antong ibaratna di tiur ni ari halak i mangan, laho berangkat. Mulak, mulak. Berarti taperkiraon ma jam 5 nga selesai, manang jam 4. Jam 5, jam 6 ningon ma, unang be lewat ibaratna sian i be tong. Ala tu bulu tu si. Hah? Anggo kopi si, dalam ni pia. Anggo kopi. Kopi tu. Boleh 1 jam sa. Ada mesti lah, 1 jam 10 di bulu. Muara. Ala tabu lah, boleh 1 jam 10 si, muara. Ala tabu lah, tong. Jadi, ulos sadari do, deh. Nah, jadi nga dipatorang nangkin guguk. Ulos sadari, jala dison do halak i marsipanganon. Dohot di hamu angka itongku. Cek hamu indahan sogot. Nah, alana molo tandok on do nga, ai sai godang ma indahan di tandok. Tapi itu sapansi-pansi. Hape halak i marsarat-sarat lobi. Jadi, cek hamu indahan sogot ate, sore-sore. Ai mangan ibaratna ndang adong be, tu hudohon. Tu hudohon. Tu aha i, tu sisugan i. Siap inna angka ina-ina i da. Adong dope, adong dope masukan. Ndang adong ingolo halak mangalusi. Ada buat rara itu maksudnya. Hah? Itu. Las Pasaribu, ada buat rara. Jadi maksudnya dongan tubu on. Bege hamu jo. Bege hamu jo, maksudnya angka dongan tubu on. Molo ro marsogot hulahula mambuat tandok. Mungkin na dibuat tandok i paling untuk 10 halak. Hape na mangan 150 halak. Jadi siaphon hamu indahan dison, iya kan, 140 halak nai. Jadi pas ma 150 halak di luar tambah. I do kan? I do maksudna. Oke. I do, terhormat tu manusia betul. I ma sada muse paduahon waktu. Waktu jam 7 pagi nangkin so dokkon ni komandan on. Unang adong sogot ro jam 8.30. Marlawan jam 1 garejaan. Jadi molo boi hita mulai marsipanganon jam 7. I do kan? Jadi, nah. Na terakhir pada intina. Terakhir dulu ya. Sebelum manambung. Jadi di hita na pungu sude. Ini apalagi angka tondong ni na boru na laho marulaon. Marsogot mangallang tua ni sipanganon hamu sude, i ma sirapan. Habis i ndang adong be ro tu dapur umum. Misalnya contoh, gelleng na dao. Di sotik jo ikan i. Ndang diladeni di dapur umum. Unang gabe hansit rohamuna. Unang gabe hansit rohamuna. Di hamuna na sahusuton, baen angka na ro na sadia, so tung hansit rohana, molo ndang dilean sian ruang parhobasan. Alana hita manjaga do annon tu laho mangan siang. So tung adong. Na penting jam 7 i sirapan hamu sude. Ba molo na so sirapan pe imana nang tu dia, urusanna ma i. Na penting jam 7 tetap sirapan di hamu dison. Habis i ndang adong diladeni be disan, baen na ro ma i, ndang sirapan dope, on dope horong. Laho martapian nangkin laho marsalon nangkin ndang sanga. Ndang diladeni. Aha na adong ison, ison i dadapi hamuna. Molo adong pok ni, pok ni. Selesai jam makan. I ma jo songon pangidoan nami na laho mangulahon marsogot. Ndang maila hita marsogot. Enak aja dengar itu di sari ini. Tapi makin enak pun. Kabagian karung mah piring, kayak versi habis kau.